ꞌPo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌí ꞌtếng ꞌlái ꞌmơi, ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng tỏn ꞌmoi ꞌhụ ꞌviu ꞌlung khuam Tay khong Đài Truyền hình Việt Nam. ꞌPo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌí ꞌtếng ꞌlái, ꞌnhóm khem nẳng ꞌpê kỉ théng Kiên Giang, Quảng ꞌtinh 30 ꞌpăn ꞌcó số ꞌvuống, sảng nắn sở khem ꞌpê ꞌkhịn dao ꞌtinh 200 ꞌcó số, ꞌnặm 143 đón đin phủ khẩn ꞌtinh ꞌpê, đảy ꞌdọn ꞌnhó ꞌsướng ết kin ꞌpín thửk. Đảy au ꞌmá lăn khong đin đón nẳng ꞌpê ꞌpa cúng, ꞌmí khăn ết kin hẳng ꞌmí. Sảng ꞌnặm phau ꞌchư lăn nẻo tô ꞌmiếng kin ꞌdu ꞌhướng si, ꞌhướng ꞌpi, ết kin đảy ꞌdọn té ꞌpê théng Kiên Giang, ꞌlợ sảng khản ók ꞌchu ꞌviạk ꞌngắm ꞌngi ết kin té ꞌpê. Tang ꞌngắm dao sở ꞌmá ꞌlăng sở ết kin ꞌpín thửk té ꞌpê khong théng Kiên Giang, sở ꞌmiện ết ꞌsội ꞌviạk ꞌliệng tắc ꞌho sảng nắn sở phau ꞌchư lăn nẻo tô ꞌpá tô cúng hák ꞌmí, pắt ꞌpá pắt cúng ꞌtinh tớ nẳng ꞌpê hảư ꞌmắn thửk ꞌmắn pứng ꞌmưa ꞌlăng. Sở théng ꞌmí ꞌluống quảng ꞌpê ꞌhướn mết ꞌnưng hảu, ꞌpi ꞌnọng phủ căn dú Kiên Giang, sai ꞌpê ꞌpê ꞌmí đảy sảo nghê ết kin cô té sa mong pắt ꞌpá cúng cắp thớc ꞌpá. ꞌPá cúng pắt đảy khong ꞌpi ꞌnọng khay au ꞌmá ꞌlé ngăn chen hảư bản ꞌmướng. Sau cốn ꞌcuống ết kin ꞌpín thửk té ꞌpê khong théng Kiên Giang, sở pé ók nẳng cay păn ꞌpá cúng. ꞌPi 2014, théng Kiên Giang ết sáp Nghị định 67, ꞌmưa lăn ꞌluống ꞌviạk ꞌnhó ꞌsướng ết kin ꞌpín thửk té pắt ꞌliệng ꞌpá cúng té nẳng ꞌpê. Té nắn ꞌpi ꞌnọng phủ căn dú Kiên Giang, ꞌlợ đảy ꞌchịu tẳng ngăn chen tỏng ꞌpe tiên ók ꞌpê. Qua hơn 4 năm thực hiện thì các cái ngân hàng Cái ꞌsứ ꞌpi phing ết sáp lăn ngân hàng chính sách, ngân hàng ꞌtinh théng ꞌmướng ꞌlợ tẻm chia au ngăn hảư ꞌchịu, bảy căn dên tỏng ꞌhứa ꞌpe ꞌmí đảy 48 ăn. ꞌMướng ꞌtẹ sở lăn ꞌhứa ꞌpe ꞌnị ꞌlợ ꞌnung nẳng đen ꞌviạk ꞌsội môm. Thì hiện nay thì đã hạ thủy và đi vào hoạt động rất là ổn định. ꞌNí sở ăn ꞌhứa ꞌpe lệch đảy ꞌhướn máy tỏng ꞌpe Kiên Giang ết sáp ngăn khong căn dên đảy ꞌchịu té Nghị định 67. Căn dên đảy ꞌchịu ngăn ꞌnhó ꞌsướng tỏng ꞌpe lệch ꞌmiện tứm khong ꞌmưa đi ꞌcuống ꞌchợ pắt ꞌpá cúng nọc ꞌpê. Sảng nắn, théng ꞌcọ ꞌnhắng ꞌchoi căn dên ꞌhụ đảy ꞌlen máy ꞌsướng ꞌlợ, ꞌchăm, ꞌpéng khong tô, cón ꞌchợ ꞌhứa ꞌpe đảy ꞌpá ꞌnung nẳng ꞌlen ók ꞌpê pắt ꞌpá cúng. Ông Nguyễn Văn Lạc ꞌmí ꞌtinh 30 ꞌpi ꞌpay ꞌpê, môm pắt ꞌpá cúng ꞌcọ song khay xử ꞌpá cúng tô hảư căn ꞌpay pắt ꞌpá cúng. Ông Lạc ꞌlợ ết chảu 11 ăn ꞌhứa ꞌpe mảy. ꞌHứa ꞌpe té mảy mẳn sia ꞌlé ngăn chen ꞌpéng khửn, ông ꞌlợ ꞌchịu ngăn bảy tỏng ꞌhứa ꞌpe lệch. Cua một ăn ꞌpe lệch ꞌmí cở ꞌtinh 20 tỉ ngăn bảy tỏng. Nếu tôi không được tiếp cận cái nguồn vốn của Nghị định 67, ꞌChớ khỏi báu ꞌmí đảy ngăn ꞌchịu tửng té Nghị định 67, ꞌsớ ꞌmen ók khón đóc khỏi cắp cu ꞌhướn ꞌcọ báu ꞌmí ngăn chen bảy tỏng ăn ꞌpe ꞌnị. ꞌDó khón đóc sở ꞌngắm au ngăn ꞌviạk ứn sở ꞌdới ꞌhướn. ꞌNhắng Nghị định 67 sở đảy ꞌdọn ngăn ꞌchịu tẳng khong ꞌhướn ꞌnước, lai ꞌtăm cắp ꞌhướn đăn ꞌcuống lai ꞌpi, ꞌdọn ꞌnặn chảu ꞌcọ ết sáp. Sảng ꞌnặm đảy ꞌdọn ꞌmưa ngăn chen tẳng tứm khong tô đảy ꞌmiện ꞌchớ đô đang. ꞌTáng ꞌpe tắc khảu cảu đảy Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn dốc ngăn tẳng cắp ꞌpa khảu ết ꞌviạk té ꞌpi 2003. ꞌMiện ꞌmí ꞌsê tón ꞌmá đảy 150.000 tấn ꞌpá cúng một ꞌpi. ꞌMá ꞌnị ꞌdó ꞌhứa ꞌpe khảu ꞌtáng ꞌmự lai khửn, ꞌnặm ók 200.000 tấn một ꞌpi, ꞌnặn ꞌlợ ꞌnặc ꞌnưới ꞌhướn ꞌhua thịt sảng ꞌcón. ꞌChớ ꞌnị ꞌtáng ꞌpá tắc cảu phing đảy ꞌpéng ꞌnhó ꞌsướng ꞌtinh 250.000 tấn một ꞌpi, ꞌmiện ꞌdoi hảư ꞌviạk tón ꞌpá ꞌmá ꞌpa ꞌpay tắc ꞌho hảư căn dên ꞌpay ꞌpê. ꞌTáng ꞌpe Linh Huỳnh, sở ꞌtáng tắp thử ꞌsóng khong théng, ꞌlăng ꞌtáng sở tắc cảu. ꞌPi ꞌnọng dú Linh Huỳnh, phăn lai pắt ꞌpá cúng cay khem, ꞌnặm lan ăn ꞌhứa ꞌpe tắp ꞌpay ꞌpê cay, ꞌmiện ꞌpháy ꞌsội ꞌmưa lan ꞌhịt khong đô đang ꞌcuống ꞌchợ pắt ꞌpá cúng. Cu ꞌhướn ông Châu Thanh Xuân ꞌpay ꞌpê té ꞌpi 1985 ꞌmá ꞌnị, ꞌláng 30 ꞌpi mỉa năm nghề pay pê, ông ꞌlạ ꞌmí ꞌsị ăn ꞌhứa pe tớp. Ê sáp ꞌhịt ꞌkhóng ꞌmưa pắt ꞌpá cúng ông ꞌchớ đaư ꞌcọ sắng căn pay pe, ꞌsớ ꞌpháy sáp ꞌmong mén sỏng ꞌluột, báu pắt ꞌpá cúng dăm ꞌmắn téc ꞌsáy, pay ꞌmí ꞌnéo hớ ꞌsị ꞌlăng. Khỏi ꞌngắm căn ꞌpưới ꞌmong quảng ók hớ ꞌmắn ngái, kéng ꞌviạk ꞌsớ điện pék dong, ꞌchớ ꞌsớ điện nóc ꞌna ꞌnặn, ꞌchớ hảu ꞌsớ điện ꞌtố lơ báu pắt đảy ꞌsớ ꞌmắn ꞌtái. Hảu ꞌpháy sáp ꞌmong quảng cá báu ꞌsớ điện, ê dong ꞌnặn ꞌsớ phảu ꞌchư đảy lả ꞌnéo ꞌpá ꞌnọi, hảư ꞌlặn ꞌsị lửk ꞌlan ꞌmưa ꞌlăng ꞌcọ ꞌnhắng ꞌmí ꞌpá pay pắt. Sáp ꞌmong sáp ꞌluột ꞌtiếu đảy ꞌpi ꞌnọng pay pê dú ꞌlinh huỳnh ê sáp ꞌhọt ti ꞌhọt ꞌtáng, dú ꞌsớ ꞌtó phảu ꞌchư ꞌnéo ꞌsớ pê chắng liệng heng căn dên ꞌcuông lai ꞌsị mẳn pên. Pay báu đớn lăn ꞌhứa pe ꞌpá ꞌnọi, ꞌsẹ pắt ꞌpá cúng khem pê khép. ꞌThêng Kiên Giang ꞌcọ ꞌlạ ꞌmí ꞌluống ꞌtáng piến nghề hớ ꞌpi ꞌnọng căn dên, mỉa năm ꞌphái thửk ꞌphái cháng, ꞌcọ pít ba ꞌpi ꞌnọng ê đảy ꞌhướng ꞌpi. Phớn lai ꞌpi ꞌnọng ꞌchớ piến khám ꞌsê ná ꞌnặm pay liệng ꞌpá cúng. ꞌMí tứm pưng ꞌpá cúng, phảu ꞌchư ꞌnéo ꞌpá cúng ꞌcuông ꞌchớ piến phả nhúng, sum ꞌsiêu ết kin liệng ꞌtố pốc năm ꞌcọ ꞌlạ tảy ꞌtáng hớ ꞌpi ꞌnọng liệng ꞌpá cúng sắp ꞌtáng mẳn pưng phảu ꞌchư ꞌmiếng kin dú tỉnh pê. Ông Danh Kim dú ꞌsá Tiền Hải, thành phố Hà Tiên, phing liệng 10 ăn lộc pe ꞌpá. ꞌChớ ꞌcón ꞌcú hươn ông heng năm nghề ꞌlắm cắp pắt ꞌpá cúng khẻm khăn. Pe ꞌmưa cuông ꞌmự ꞌnặn phớn lai pắt đảy ꞌpá ꞌnọi, khai báu đảy lai ngăn chén, ꞌcọ dong bá báu ꞌmí phảu ꞌchư đảy ꞌnéo ꞌpá cúng tỉnh pê. ꞌPi 2014, ông ꞌlạ piến khám liệng ꞌpá cúng cuông pe lộc. Nghề ꞌnị ngăn chén au ꞌmá báu ꞌmí lai ꞌpưn pay lặp ꞌpá, khay mẳn pưng. Khỏi liệng ꞌpá té đuổi ꞌmá ꞌnị ꞌsớ đảy 6 ꞌpi mộm. ꞌPi ꞌhua thịt ꞌsớ ết kin ꞌcọ báu ꞌmí đảy đi. ꞌPi ꞌnị khỏi liệng ꞌpá đảy 10 lộc, au ꞌmá đảy ꞌcọ 200 triệu ngăn lai. Sáng ꞌnặm liệng ꞌpá cúng cuông lộc, ꞌnhóm đin khẻm pê ꞌcọ đảy ꞌpi ꞌnọng Kiên Giang khut ꞌnọng liệng. ꞌMướng ăn biên ꞌmí ꞌtinh 7000 héc-ta nả ꞌnặm khẻm lan đón pê, ngái hớ liệng lan ꞌtố tứ ꞌnặm dong nghêu vẻm lé sỏ huyết. ꞌPi 2012, ꞌmướng ꞌnị ꞌlạ ết pín lan ꞌnhóm ꞌsê ná piêng ꞌnặm pay liệng lan ꞌtố ꞌpá cúng khẻm đón pê. ꞌPi ꞌnọng ꞌlạ ết sáp lan ꞌnhóm ꞌnị au ꞌmá đảy nả ꞌnặm liệng ꞌtố báu sia ngăn cuông 2 ꞌpi. ꞌNặp ók 1 héc-ta nả ꞌnặm ꞌpi ꞌnọng au ꞌmá đảy ꞌcọ 50 triệu ngăn lai 1 ꞌpi. ꞌCú hươn ông Đỗ Văn Độ dú ꞌsá ꞌnặm Thái A, ꞌmướng An Biên, ꞌnọi đin nả suôn sắng hươn khẻm khăm ꞌnặm ꞌchớ ꞌkim sút ꞌpi, báu púc đảy púc ꞌnặm đảy ꞌcọ ꞌlạ. Té ꞌchớ ông ꞌsê đảy 5 héc-ta nả ꞌnặm pay liệng sỏ huyết ꞌcú hươn ông ꞌlạ ꞌmí ngăn chén pưng. Phớn lai ꞌpi ꞌnọng khẻm ꞌnặn ꞌcọ đớ nặc ꞌnưới. ꞌKiến heng khong ꞌpi ꞌnọng té 5 ꞌpi ꞌpưa ꞌmá ꞌnị ꞌcọ ꞌlạ đớ ꞌhướn lan ꞌpi ꞌcón. Song lan ꞌcú hươn khó đảy ꞌchịu ngăn pay ꞌnhó sung ết kin bang khố dák, ꞌnhắng lan ꞌcú hươn đảy ꞌchịu ngăn khai ꞌsự ꞌcọ ết kin pín thửk. Ết sáp ꞌchu ꞌviạk ꞌnị, nghêu cắp sỏ huyết đảy liệng hớ kin lau khong sưa khẻm pê cắp ꞌpá khẻm ꞌnặm ꞌkim. Dong ꞌnặn, mẳn báu ꞌto phảu ꞌchư ꞌnéo ꞌtố khẻm pê, ꞌmá ꞌnhắng phảu ꞌchư đi ꞌmiếng kin dú khong ꞌthêng. pay ꞌhụ ꞌhung ꞌhớn ꞌmưa ꞌviạk lản ꞌluống tang ꞌchoi đơ dỏng sum ꞌsiếu sum căn ꞌpi ꞌnọng pay sắp ết thửk kin ꞌpịn thửk té ꞌpê, ꞌcọ song bá ꞌmí tang ết kin thửk thơm ꞌmơ đi mẳn đi mẳn cháng, ꞌvạy ꞌpi ꞌnọng hảư ꞌmí, ꞌcọ song bá phảu ꞌchư đảy đi lản nẻo ꞌpa nẻo cúng sắp tang mẳn pứng. ꞌMới ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌmứng ꞌkhoam tham ha khong ꞌtứ khỏi năm ống say cơn dên bản ꞌmướng dú ꞌtáng Kiên Giang, ꞌmưa ꞌviạk ết kin thửk khong lản ꞌluống ꞌviạk ꞌtinh mết ꞌtáng. ꞌPi ꞌnọng Khmer dú lăn ꞌmướng dong hòn đất Hà Tiên, An Minh, An Biên, Kiên Lương, đảy ết kin ꞌnghê pé ꞌpê ꞌhướng ꞌpi ꞌmô. ꞌPi ꞌnọng ꞌhụ lai dong ết kin ꞌpịn thửk kin heng khong ꞌpi ꞌnọng đảy đảy ꞌnhó sung cơn. ꞌMí ꞌchư ꞌthứ đảy dọn khảu gắng khựk ết kin khong ꞌpi ꞌnọng ꞌvạy kin heng ꞌcú hươn ꞌcọ pay khửn. ꞌCuống ꞌchợ ết kin ết dong ꞌlợ chảu ꞌmắn chắng pay khửn pứng, chắng thửk khít khong khong ꞌluột khong Đảng hảư ꞌnước, ꞌvạy ꞌhịp heng khảu phảu ꞌchư lản nẻo ꞌpá cúng tơ ꞌnặm ꞌpê. Dong ꞌnặn, lản nẻo ꞌpá cúng ꞌcọ ꞌnhắng ꞌmí ꞌnọ ꞌvạy ꞌchoi cơn dên pắt khai ꞌmá ꞌnhắng sư khong ết kin huôm khong mết ꞌtáng. Bản ꞌmướng khảu ꞌcọ ꞌlợ cáo ꞌnẹ, ꞌmưa lản tô pá pay pắt ꞌpá cúng, ꞌsớ ꞌmí mong phái quảng ꞌcọ song phăn pá khửn. ꞌViạk pắt ꞌpá ꞌcọ phái nón ꞌcuống ꞌnhóm năm ꞌpê khong đi năm Việt Nam hảu. ꞌChớ pay ók tang nọc ꞌsớ khảu ti tặp ꞌhọt ꞌhứa pe hảu, ꞌhọt khón đo cơn hảu. ꞌChớ khảu hên đảy ꞌsớ khảu pắt ꞌchư báu ꞌmí pá ꞌhứa pe ꞌmưa đảy. Dam ꞌpá cúng téc ꞌsáy ꞌsớ ꞌtứ khỏi báu ꞌmí pay pắt. ꞌVạy hảư ꞌmắn téc ók lứk ꞌnọi, ꞌmưa ꞌlăng mổm ꞌmí ꞌpá tớp ꞌvạy pắt. Song ꞌnặn, chảu ꞌsớ phảu ꞌchư đảy lản nẻo ꞌpá cúng hảư lản sí ꞌlăng khong hảu. ꞌChớ ti pắt ꞌpá ꞌcuống ꞌchớ téc ꞌsáy, ꞌsớ pắt khả mết nẻo ꞌpá. Hảu ꞌto pắt đảy ꞌcuống sí chảu ꞌmắn đóc ꞌhọt sí lứk ꞌlan ꞌsớ báu ꞌnhắng nưa. Đôi ꞌhiếng pắt ꞌnhắng ꞌnọi hính ꞌnặn chảu phái bang ꞌcuống mong ꞌmí hu ꞌnọi. ꞌChớ bang ꞌcuống mong tớp ꞌhớn ꞌsớ ꞌpá ꞌloi pản đảy. ꞌNọng pi ống say dú ꞌnị ꞌcọ ꞌmá cáo ꞌnẹ, ꞌsớ ꞌchớ hảư ꞌpá kin lản ꞌhó ꞌnị phái đảy khún ꞌmưa khem, báu đảy thím ꞌnung ꞌnặm, pét bẻng hảư ꞌpá. ꞌChớ ꞌpá thửng thửk ꞌpín ꞌtúm ꞌtinh ꞌlăng ꞌsớ, ꞌsớ ꞌhặc ꞌmạy sắp tảy ꞌné khong ống say tảy tang hảư. ꞌChớ hên lản nẻo bẻng ứn ꞌsớ ꞌháu ꞌcọ bớt ꞌsớ ꞌhặc ꞌmạy. Hảu ꞌto ꞌsớ ꞌhặc ꞌmạy hảư ꞌpá ꞌcọ dong phủ ꞌcợn kin dong ꞌnặn, chếp ꞌhua ꞌsớ chảu ꞌmắn bớt hảư kin ꞌhặc ꞌmạy, ꞌnhá hảư kin lản khoáng sinh cắp hóa chất. Xã Đon Pê, Tiền Hải, Thanh Hà Tiên, căn pắt ꞌpá cúng ꞌpi ꞌnọng ꞌsớ ꞌcợn piên nghề liệng ꞌpá cúng ꞌcuống ꞌlộc, ꞌmắn hên đảy ꞌpi ꞌnọng ꞌlợ ết kin ꞌpịn thửk, báu hê ꞌsúa ꞌsớ pay ók pê pắt ꞌpá cúng lai ꞌlạ. Nghề liệng ꞌpá ꞌcuống ꞌlộc ꞌnặm, ꞌcuống pe, dú ꞌnị ꞌlợ pay khửn ꞌnhắng pay ꞌhứng, khay ꞌmá tẳng hên đảy ết kin ꞌpịn thửk, au ꞌmá lai ngân khong hảư ꞌpi ꞌnọng ꞌtẹ bản. ꞌChớ ꞌnị ꞌpi ꞌnọng báu ꞌmí liệng sắp tang ꞌchớ ꞌcón, ꞌmá phơn lai ꞌtiếu ết sắp cáo ꞌnẹ tảy tang khong sum ꞌsiếu ết say kin ꞌmặc mua, liệng ꞌtố sắp tang ꞌsớ mẳn pứng, báu ꞌsớ kin khong ꞌlau ết khăn ꞌcuống ꞌho. ꞌVạy phảu ꞌchư tin piêng kin du khong ꞌtố ꞌpá, nghề liệng ꞌpá ꞌlộc ꞌnặm ꞌsớ ꞌcọ ꞌchoi hảư lai ꞌcú hươn bang đảy khố dáng, tẳng đảy ꞌhướn đi, hẳng ꞌmí ꞌhướn ꞌchớ ꞌcón. Xã Tiên Hải ꞌmí 16 đón pế tắp ꞌnọi cắp song đón thửk ꞌchốm, ꞌcáy thành phố Hà Tiên 20 ꞌcó sổ, ꞌluống quảng ꞌcọ 283.000 héc-ta, ꞌtinh 400 ꞌcua ꞌhướn, pay khửn ꞌcuống ꞌchựa khố khảu ꞌmưa chủ thư, ꞌmá ꞌnị xã đón ꞌnị ꞌnhắng ꞌto song ꞌcua khó. ꞌMí đảy ꞌlạy piến đi dong ꞌnặn, ꞌsớ đảy dọn ꞌluống tang ꞌnhó sung ết kin pi thửk té ꞌnặm pế ꞌnhó ꞌsớ liệng ꞌpá công dú lăn sáp ban. ꞌChớ ꞌcón ꞌpi ꞌnọng xã Tiên Hải phớn lai heng ꞌnặm ꞌnghê pắt ꞌpá công khem khăn ꞌcuống ꞌnhóm lai lum, lai nong, dong ghẻ, hẻo, bạch tuộc, ghe cào. Đảy dọn ꞌluống việc au nả ꞌnặm pế báu ꞌsịa ngân khong xã, ꞌpi ꞌnọng đảy piến khảm liệng ꞌpá ꞌcuống lộc. ꞌChớ ꞌnị mết xã Tiên Hải ꞌlạ ꞌmí ꞌtinh 200 ꞌcua ꞌhướn liệng ꞌpá công ꞌcuống pe, phớn lai ꞌsớ ꞌlạ ꞌnặm ꞌpá pốp, ꞌpá bông mú, ꞌpá chém. Vấn đề mặt biển thì, Nả ꞌnặm pế ꞌsớ xã đảo ꞌnị dú ꞌnị ꞌcọ ꞌchoi hảư ꞌpi ꞌnọng báu ꞌmí ꞌsịa ngân ꞌsê nả ꞌnặm pế, ꞌchoi hảư ꞌpi ꞌnọng pay khửn ết kin bang khố dák khăng ꞌmí. Vươn lên thoát nghèo, bằng ăn khấm khá gì. Ông Danh Kim sơm mốt ꞌcốn lăn ꞌcua ꞌhướn ꞌhiếng piến khảm ꞌnghê liệng ꞌpá ꞌnhắng pay ꞌhưng. Ngăn cốc piến khảm liệng ꞌpá ꞌsớ lai, khék ꞌmá lăn pay lộc liệng ꞌmí ꞌsê ết kin ꞌcuống 5 hốt 6 pi chắng piến lộc ưn. ꞌCáy ꞌcáng xã Tiên Hải ꞌcọ ꞌsăm ꞌcó sổ ꞌsớ đón chông đón đước. ꞌPi ꞌnọng Khmer dú ꞌnị ꞌcáy đón tắp khay, việc pay ꞌmá ꞌcọ ngải, dú ꞌhướn ꞌlơ ꞌcọ ꞌmí pe tắp pe ꞌnọi. ꞌHiếng ết kin sáp tang liệng ꞌpá ꞌcuống bài pi ꞌnị khay ꞌhướn ꞌlơ ꞌcọ ꞌmí ꞌtinh mốt lộc pe liệng ꞌpá. Vậy là hồi chú vô luôn á hả? Dạ. Vậy hồi chú vô cho con chạy lên nhà chú. ꞌCua ꞌhướn ông Danh Diệc bán dú ꞌmướng Gò Khao, ông piến khảm đón ꞌnị hơn 30 pi ꞌcón, môm pắt ꞌpá cúng, căm phảu ꞌchư nẻo ꞌpá cúng ꞌnặm hơn 30 pi ꞌcai ꞌcọ dong lai cơn dên kin heng ꞌtinh đón ꞌmự lai khửn, khay ꞌmướng liệng ꞌcọ ꞌnhắng báu ꞌmí pớn ꞌlơ. Khon đọc ông ꞌcọ ꞌmí sí lộc pe liệng ꞌpá cắp ꞌsám ꞌhứa pe, ông ꞌlạ hảư ꞌcợn lộc mốt ꞌcợn mốt ăn lộc cắp ꞌsớ mốt ăn ꞌhứa pe ꞌvạy ết kin pi thửk. Mai Phương. Em nữa. Vậy hả? Ừ, con. Mà con. Chương trình tiếng Khmer của ꞌKhăm ꞌnhóm ꞌnặn, ꞌkhăm ꞌnhóm ꞌpị ꞌchí chăn Khmer ꞌmưa ꞌnặn ꞌcọ ꞌsa ꞌkhăm ꞌnhóm ꞌtẹ. Chăm ꞌnặn pên ꞌnị ꞌsứ ꞌlợc ꞌlan khỏi ꞌcọ ꞌtẹ ꞌtay bản ꞌcọ ꞌpay pắt ꞌpá ghẹ. Khỏi ꞌcọ ꞌlợc au lan mong mốt sai, chảu pắt ghẹ nẻo tắp, dong ꞌnặn ꞌla nẻo ghẹ ꞌnọi ꞌsớ báu thử pắt. ꞌCọ mốt ꞌmự chảu pắt đảy ꞌcọ 5 hốt 6 triệu ngân, ꞌpín ba ết kin ꞌcọ đảy. ꞌKhăm ꞌtội ꞌcọ ꞌmắn chắp ꞌtẹ. Hết năng hay là con không quay mà ngay, nhưng có 5 6 liên đấy mà ngay. Chỗ bán phó đấy. Ải Danh Thắng ꞌchớ ꞌcón ꞌcọ ꞌpay pắt ꞌpá, khay ꞌpay ốc pết ꞌsí ꞌlé ngân chen nẳm ten, căn ꞌsê báu ꞌmí lai. Phính ók sóc ꞌtáng ết kin ꞌmớ ꞌsứ ải ꞌhên ꞌtay bản dú hỏn nghê, liệng ꞌpá ꞌcuống lộc thớc, ải hó cắp ết sắp. Pay ꞌpi ꞌcón chả ꞌmắn pắt ꞌpá, khay ꞌma khai ꞌcọ ꞌhê, ngân chen bang ók sí sung. ꞌChớ chả ꞌmắn ꞌsớ ꞌsí ꞌlé ngân chen bang ꞌnặn, căn ết ꞌviạk ꞌsớ sắt dák ꞌvạy so, ꞌnặn khỏi chắng piến khảm bang nghê pắt ꞌpá ꞌma piến khảm liệng. ꞌHến pá ꞌme ꞌpi ꞌnọng dú hỏn nghê ꞌsớ khảu liệng đảy ꞌpá ꞌcuống lộc, khỏi ꞌngám ꞌsớ hỏn nghê ꞌnị khảu ết đảy ꞌsớ mẻn ꞌmốm khảu ꞌnọ ꞌcọ ết đảy, ꞌtẹ ꞌnặn ꞌsớ khỏi ꞌlạ phính ết. Hỏn nghê thơ bán, dân nứng thơ bán đấy. Bắt đầu là chúng ta mau thơ thì cái nó mượn sao lui, cái mà roi lui đóng đấy, cái mà roi, mà roi chứ mà roi đó. Đuối ꞌnặn khỏi ꞌnhắng ꞌcuống ꞌmự ꞌcọ 100 triệu ꞌngớn, ꞌsự ꞌmưa hák ết ăn ꞌlô ꞌpe ꞌnị. ꞌMưa ꞌlăng ꞌsớ ꞌsự ꞌtứm lan ꞌthung phui ꞌmưa ết ꞌvạy ăn lăn ꞌhứa ꞌpe đớ, chảu ꞌmắn ết ꞌsí ăn hầm, mết ꞌcọ 60 triệu, chảu ꞌmắn ết ꞌtứm lan loại mảy ꞌtó ứn, ꞌnhắng ꞌcọ bạch đàn ꞌsớ ꞌnhắng báu pá lơ ꞌngớn, nạp ók ꞌsớ mết một ăn mong ết ꞌcọ 60 triệu ꞌngớn. ꞌChớ ết ꞌnghê liệng ꞌpá ꞌcuống ꞌlộc ꞌnị ꞌsớ au ꞌmá đảy kin ꞌdoi ꞌhướn ꞌpé ꞌpé, miễn ꞌchớ ꞌhọt ꞌtó liệng ꞌpá cúng. ꞌCọ dong ꞌcuống lăn cu ꞌhướn ꞌcuống ꞌsá ải ꞌla miễn ꞌpé sạp lăn lớp tảy ꞌné ꞌmưa kin ꞌmặc mua ꞌvạy ꞌhọt ꞌtứm ꞌmưa kéng ꞌbếng hảư lăn tốc ꞌpá ꞌcọ dong bá hảư kin lau thớc ꞌvạy phảu ꞌchư kiêng pẹc hảư ꞌpé. ꞌViạk hảư kin khong lau khỏi ꞌcọ báu ꞌmí hảư ꞌmắn lau lan khong lau ết khăn, ꞌtó hảư kin lau lan phặc ꞌnuối cắp ꞌsớ lan tốc mảy dú ꞌcuống ꞌpá. Khỏi ꞌlế ꞌsự ꞌpá đảy ꞌlạ lan té kẻ pé pắt ꞌmá ꞌsự hảư ꞌpá lau. Khỏi ꞌsự 1 cân ꞌpá ꞌtó 8.000, khỏi hảư ꞌmắn kin lan ꞌpá ꞌnặn ꞌsớ báu ꞌmí. Ông Danh Bình dú hòn chè ꞌsá Kiên Hải liệng 16 ꞌlộc ꞌpá bớp cắp ꞌsớ ꞌpá bông mú. ꞌQuán ꞌchớ hảư ꞌpá lau, ông ꞌsạy ꞌsớ ꞌtặp mẳn ꞌtặp mún ꞌpá ók ết kin khong lau ꞌvạy hảư ꞌpá ꞌmắn kin ngái. ꞌVứa ꞌsớ ꞌtặp tay đảy ꞌngớn ꞌchẹn, ông ꞌsớ ꞌtăm ten ꞌvạy pắt lăn ꞌpá ꞌnọi, ꞌlá ꞌpá mợc ết khong lau hảư ꞌpá liệng. ꞌCọ ꞌmột ꞌchớ khắm ꞌdọn ꞌnặn, ông au ꞌmá đảy 50 cân ꞌpá lăn loại. ꞌCọ ꞌmột ꞌmự ông ꞌtặp tay đảy 300 păn ꞌngớn ꞌvạy ꞌsự khong lau hảư ꞌpá. Ông ꞌcọ ꞌsạy ꞌsớ ꞌquát tỏn, ꞌcọ dăm bái ết kiêng pẹc ꞌpé ꞌlộc liệng, ꞌvạy ꞌdứ ꞌchịn ꞌkhoe hảư ꞌpá, ꞌcọ dong bá phảu ꞌdứ kiêng pẹc hảư ꞌpé. Chảu ꞌmắn liệng ꞌpá ꞌsớ ết kin khong lau hảư ꞌpá ꞌsớ pháy tỏn ꞌnặn ꞌpá ꞌnhắng heng, báu ꞌmí au hảư ꞌmắn kin ꞌpá ꞌtái. Lăn ꞌhó tửng khong lau hảư ꞌpá ꞌsớ phái au khẩn. ꞌChớ chảu ꞌmắn ꞌvạy ꞌcốn tớ ꞌnặm ꞌpé ꞌsớ ꞌmắn ết chưm hảư ꞌnặm. Liệng ꞌpá ꞌcọ báu đảy, ꞌviạk liệng ꞌpá ꞌcọ dong ꞌnặn. ꞌChớ chảu ꞌmắn ꞌsạy ꞌsớ piến mong hảư ꞌpá, ꞌsớ ꞌpá ꞌcọ báu ꞌmí ꞌsạy thửk bẻng. ꞌCọ ꞌnhắng ꞌchớ bá au ăn liệng ꞌpá ꞌmá ăn mong ꞌmắn chưm, ꞌsớ ꞌpá ꞌsạy thửk bẻng. ꞌHịn đảy liệng ꞌpá au ꞌmá đảy ꞌngớn ꞌchẹn, phản lai ꞌpi ꞌnọng dú ꞌsá Tiên Hải ꞌlẹ piến khảm ꞌnghé ꞌnị, báu ꞌmí pé pắt ꞌpá ꞌcáy dong ꞌchớ ꞌcón. ꞌChớ ꞌnị ꞌsá Tiên Hải ꞌcọ ꞌlạ ꞌmí ꞌtinh ꞌthong cu ꞌhướn ết ꞌnghê liệng ꞌpá cúng. Chính quyền địa phương thì xác định cái Bản ꞌmướng ꞌcọ ꞌmoi ꞌsớ ết kin cột khong ꞌsá ꞌsớ liệng ꞌpá cúng cắp ꞌsớ ꞌviạk khai sự cắp tỏn khék ꞌmá ỉn ꞌngán. ꞌCuống lăn ꞌpi ꞌcái bản ꞌmướng ꞌcọ miễn ꞌchớ ꞌhọt kin heng ꞌpi ꞌnọng, ꞌnặn ꞌsớ ꞌhọng ꞌpi ꞌnọng ꞌcuống ꞌsá ꞌcuống đả ꞌsớ ꞌdóm ꞌngớn ꞌvạy ết lăn ꞌlộc liệng ꞌpá. ꞌCuống ꞌchớ ꞌcái ꞌsớ ꞌviạk liệng ꞌpá ꞌcuống ꞌlộc ꞌcuống ꞌhứa ꞌpe căn dên ꞌcọ ꞌlế ꞌcuống ꞌsá pé khẩn au ꞌmá ꞌlẹ ꞌngớn ꞌchẹn hảư ꞌpi ꞌnọng ꞌhị phăn khảu ꞌnhó ꞌsướng ết kin chu ná khong ꞌsá ết kin ꞌpín thử. Phát triển rất là ổn định, thì đem lại cái hiệu quả kinh tế cho bà con, góp phần vào cái phát triển chung kinh tế xã hội của xã. ꞌVạy ꞌnhó ꞌsướng ꞌchớ ꞌngám hảư ꞌpi ꞌnọng ꞌcốn ꞌviạk phảu ꞌchư mốt kiêng ꞌnhóm kin dú khem ꞌpé. ꞌSá đoàn Tiên Hải ꞌlới ết sắp ꞌnhóm piến thung nhựa au khảu ꞌsán ꞌvạy cảu ꞌnẹ hảư căn dên bớt thím ꞌnhúng nhựa, ꞌnhúng ꞌnhám nhựa ꞌnung ꞌpé. ꞌNị ꞌsớ khả piến thung nhựa khắp ꞌsóng đảy ꞌsá đoàn Tiên Hải ết sắp. ꞌPi ꞌnọng au lăn thung tửng khong kin lau hảư ꞌpá, cắp kếp lăn thung ni lông phu ꞌtinh ꞌnặm ꞌpé, tắc ꞌhéo, au ꞌmá piến au khảu ꞌsán. 2 cân ꞌnhúng ꞌnhám nhựa piến au 1 cân khảu ꞌsán. ꞌViạk ꞌnị ꞌlới ết đảy, ꞌlới đảy ꞌpi ꞌnọng ꞌcuống đón ết sắp sa ꞌdoi. Trước đây là cái bọc nhựa này là ꞌChớ ꞌcón ꞌhó nhựa ꞌnị ꞌsớ hảư ꞌmắn ꞌpá ꞌmắn kin mổm thím ꞌnung báu ết đảy ăn ꞌlới. Té ꞌmự ꞌsá piến thung nhựa au khảu ꞌsán ꞌsớ ꞌkhới khỏi chắng kếp sặc mốt ꞌvạy hảư ꞌpé ꞌmắn pẹc đi hák ꞌchớ ngái. Té ꞌmự ꞌsá ết sắp ꞌviạk ꞌnị ꞌsớ ꞌkhới khỏi ꞌcọ piến đảy bai khả mốt. Từ ngày xã thành lập cái bọc này á là ông xã tôi đổi cũng bốn lần rồi. ꞌNhóm ꞌnị ết sáp khảu hua thứ ha ꞌmặc tuần ꞌvạy hảư ꞌchu căn ꞌquen ꞌcuông ꞌviạk phủ ꞌchư pẻc đi pê. Bà con nuôi cá lồng bè thường là vứt ꞌPi ꞌnọng ꞌliệng ꞌpá ꞌcuông ꞌlộc sai thỉm ꞌnhúng ꞌnhám nung pê ết chưm hảư ꞌmí kin su, ꞌnặn ꞌlạ ꞌnọng ꞌngám ók dong ꞌnặn, ꞌvạy ꞌpi ꞌnọng ꞌnhó ꞌsướng ꞌchớ ꞌngám phủ ꞌchư ꞌmí kin su kếp tỏn lăng ꞌnhúng ꞌnhám piến au khảu san, ꞌpi ꞌnọng ꞌcọ ết sáp đo đa. Thì bà con cũng hưởng ứng rất là nhiệt tình. Săng ꞌnặm lăn ꞌchóm bản Sở Sa Đon, ꞌmướng Đon, cắp Sở Lăn Sa khem Nẳng Pê. Sa Tiên Hải, phính ꞌpịn Sở Mốt ꞌMiếng Húng, ꞌcuông ết sáp tang ết kin ꞌpịn thửk té pê khong Theng Kiên Giang. ꞌPa ꞌliệng săng ꞌnặm phủ ꞌchư đi nẻo ꞌpá cúng phủ ꞌchư ꞌmí kin su, ꞌnhó ꞌsướng ết kin đảy dọn té pê sáp tang mẳn pứng sa tang đi ꞌmá Theng Kiên Giang lễ đảy ꞌcú lăn ꞌpi cai, cắp tiên đảy ết sáp ꞌcú lăn ꞌpi ꞌlạ ꞌhọt. Tại vì đâu có ai đâu đi ra đảo mà nhiều được. Cho nên là có một hai hộ ở ngoài này là lấy.